Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te mor báiyain, aijja añára Arkanor zominor mazé 75 bosór foijjonto junosaid hái aiccí de. Kolom loi junosaid háiyi, ezzone ezzonore dúha don, ezzone ezzonore zulum goron, ezzone ezzonore dhor lagon, iín añárar bútore goli giyé goi. Dui lombor manúic bonon, dui lombor manúic boniyóre koumore zulum goron, e torika iín de asé añára cíkki diya. E manúic iínore onorattu kéyal gora foribó. Ruáingga buli hoi, dui lombor manúic ziín niki midiya buli hoiyóre nam dedde asé. Héndilla dui lombor manúic boniyóre koumore dúha dibálla, besakina goríbálla ham goródde asé, iínore onorattu saik gora foribó. Iín zodi saik gorí faródde óile, saf gorí faródde óile, onora incá Allah ankore thaimor mazé onorar moksód hásil gorí faribá. Toi arekkán hotá hoitó saidde honnán, fura duniyait mazé Kabbakul Asam Aga zibá niki hoór, híba alimi kourt. Alimi kourt, kourtottún ziyán fáisala ó, híyan hé decottú mani za foré, no mani no faré. Kiyá ehón kiyólla no maner, kessú kessú no maner kiyá? Kessú kessú no maner kiyá? Alemi kourt ziyán niki asé, híyanor mazé insáf nai, adol nai. Hétolla bóliyóre no maner de. E hotálla hár cizoré kodor goró, ehteram goró, izzot goró. Hókumot kode íbaré izzot goró, ehteram goró. Yián honókiyór baforó hókumot no. Iín Allar torfóttu hókumot banaiyé de íba, Allar hókume banaiyé, bonniyé de íba. Tóile báiyain, añáráre fura duniyairé hoiddé, Ruáinggare, Ruáinggar zominor mazé loizai kiyá di no faror, 8 bosór, 9 bosór ói giyé goi. Onoráttu kiyólla iínoré rifuzi banaiyóre hába forer? Rifuzi boniyóre ítararé kiyólla hába forer onoráttu? Añára de onoráttu insáf saité aiccí de na Bangladecór mazé. Onorá insáf yián gorí no di, onoráttu ítararé hána ekiyá diya forer, ítararé rahá ekiyá forer. Moksód ki? Onorá insáf goríya hoódde no né? Alimi kourt hoódde no, Kabbakul Asam hoódde no né yá? Toi onorá insáf gorí, bisar gorí di kiyá no faror? Onoráttu hába ekiyá forer? Fura duniyai onorár no né? Fura duniyai onorár hókumot solédde no né? Tóile onorár bútore insáf nai, híyan buzá zar. Hé hotálla, mor báiyain ókkol, zedún niki Ruáingga koum asó, onoráre aññí hétab gorí hoiddé ki buli hoilé, aijja 8 bosór foijjonto Ruáinggare besakina goríbolla bout kisimor torika ókkol banaiyó onorá. Koum buzí farer yá. Koumoré foóila bekuf banaiyóre, tabbe boni, dalal boni, Bormar hókumot loi zulum gorí gorí háiye de zin dalal ókkol asó, onoráre hoiddé. Onorá Allar waste duha ain noddó koumoré, aññí Ruáingga hén hoiyóre, koumor muntu aiyóre duha nodiba. Tui Ruáingga de no. Tui nizor koumiyot bodoli felaiyos Bormar hókumotoré. Nationality bodoli felaiyos. Koumiyot bodoli, nationality bodoli. Uhudalla boniyóre MP bonibolla. Ruáinggare zulum goríbolla. Koumoré tor nationality hókumot, ki nam hoó, nationality beggún bodoli felai dito no né. Tui amar tengla Ruáinggar nam dóitti. Sai hoó sai. Toi amar to Ruáinggar nam dóron mani koumoré duha don, besakina goron. Ín ar félai dógoi torika. Zetará Ruáingga, Ruáinggar hók sar, right sar, itaráre onorá zodi hono kisimor giya goródde óile, Ruáinggar adalote onoráre ze kisimma sáza diya foré, hé kisimma sázar entezar goró. Allar waste sóiyi ói zogói, zodi musolman ódde óile toba goró. Duha ar noiddo koumore. Ehón Ruáinggar hókumot boinna. Arkanor zominor mazé Ruáinggar hókumot boni giyé goi. Nam fúnai de zolde, zetará naki Ruáingga koumore hémayot gorér, taawun gorér, hítara hókumotor manúic. Ítara hókumot boinna. Zedin duniyar kabbá kula somattún Ruáingga zominore alok gorí dibo, hédin hókumotor manúic bekkún ekkattha óibo, hédin dekiba. Añárattú ehón oli ulamor, ziín niki Ruáinggar fajer fussak alem ókkol asé, híine gumra ókkolore dolil de de, oli ulamore India laibo, folana laibo, oli ulamore boinna no ne? Oli ulamare goribo incállah, ankore thaimor mazé zedin Ruáinggar faisala ói zagói, hédin añárattú honikore mana no forer. Añárar zominor mazé añára zendilla aiccé héndilla goijjum de. Tóile báiyain, onora aijó no buzor, onora buzi buzi amol goríbolla kucíc goró. Nizor zominot zaiyóre, nizor dase zominot zai, nizor hókumot loi, nizor decor mazé nizore sólibolla, nizor hókumotore, nizor decore sólibolla, nizor koumore sóiyi goríbolla kucíc goró. Fitna ar uzu no zaiba. Fitna añára no sai. Cánti sai añára. Añára ocánti no sai. Hé hotálla, onora zedún Ruáingga báiyain ókkol asó, onora delegation ókkol aile, héçe nafak dalal ókkol, Ruáinggar dase nam diyóre, Ruáinggar lidar boniyóre, zodi híin loi zodi mile dóre, onora añárálla nuksan asé. Iínore onora defa goríbolla onora beggúne kucíc goró. Alhamdulillah, rifujir mazé ziín niki sóiyi manúic asé, Ruáingga, sóiyi Ruáingga asé, híinore onorare aññí dase aros gorí de hondilla, onora zene manúic héçe muntu zaito no diba. Kiyá duhar mazé fori zaibo goi. Aijja duhar mazé foronor duara 8 9 bosór añárattú rifuji bana óiye de. Kiyá duha didi. Uite hoódde aññí Ruáingga, ite hoódde aññí Ruáingga, besa kina goróiya. Héçe duniyaiye aitaise adde hí Ruáingga no. Hé hotálla, dalal tabbe ókkol ziín asé, iínore baget gorí zo onora. Onora koumore, onora sóiyi zagat loi zaibolla kucíc goró. Zodi dalal tabber ator mazé zodi onora foredde óile, añárálla nuksan asé. Allar nobiye hoiyé, jahiliyotor zomanar mazé ziíne hókumot goijjé, hé? Hé manúic iín ofisar bonnil, híin nobuwot aiyonor fore iín beggún baget goijjé. Kiyá jahiliyotor sinno táibo, jahiliyotor asor táibo. Insanor fitorot no bodole. Híin zodi muminor toba gorí ar muminor dóile bodole de. Anore no bodole. Tuáñrar muntu de asé buzurgo hoó laibo. Untu carab háibo, haram háibo, ricwot háibo. Iín báfa foribo, lamba lamba hotá beci aizar goi bazi ókkol, maf gorí diyo, onora buziyóre. Ruáinggar hók, Ruáinggar right, Ruáingga kibáfe añára cánti faiyum de, yiánor fikir liyóre. Duniyaire zano, koumore zano, beggúne ekottor ói ek rosi dóri decor mazé golibolla kucíc goró. Añára zedún bar mulukot zedún Rohingya asé, beggúnore añára dawot dir, onora zodi decór hók sódde óile, right sódde óile, decór mazé táito mone hoódde óile, bidecót táito mone tók goi. Tók goi. Mogor bidecór mazé cánti no faiba. Onora decór bútore hámaká gola foribó, decót goli baade amottú bar mulukot ai fariba. Añára onorare héddur ejazot asé. Mogor baad me dawot diya zadde, yar fore zin niki bare rasta fai baade zodi no zod óile, onora Rohingyar nam dóri no fariba. Yián kéyal gora, yián de asé, onorare aga gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hotá beci ói giyói.